Сонг гелебиз башына масгь этмек. Башына масгь этмек именно тюклерине. Тюклери ёкъ буса, масала, башына. Муну кёбюсю, сиз эс этип къарагъыз, алдынгъы, сизин аналарыгъыз бар буса, бираз уллулагъа къарагъыз, масгьуну бираз тюз этмей олар. Шо сувну ала, алда шо уьйренген шере, тие, мангалайына тие. Мангалай, бетинг жувгъансыз уже, бу мангалайынг иши битди уже. Къалгъан сени башынг, масгь этме тарыкъсан. Шону учун аналарыгъыз эгер яда къатынларыгъыз явлукъ чечме сюймей буса, масала, яхшы тюйюп байлагъан, чечме сюймей. Шу уьстюнден бавукъну деп, деп, деп тийдирип, бавукъ оьтсе де, шо да санала. Шо да масгьугъа санала. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламки чалмасы болгъан, уллу чалмасы. Шулай ачылгъан болгъан бираз зат. Шу чёлкасы да, шу алды ачылгъан болгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шу башына да тийген, и къалгъан чалмасы уьстюнден де этип къойгъан. Чалманы уьстюнден масгь этип къойгъан, къалгъан. Шундан гелтире, шу башына аз затгъа тийсе де, шу адамны масгьусу санала, шундан гелтире.